баршаңызга бүгүнкү тойго жиналган тойчу калып. Мына бүгүнкү болуп аткан той кутту болсун. Алма тете, жаштарыңыз кутту болсун. Жаштарыңызга дуа бериңиздер. Бутарма балашага немере шөбөрөлөрүн арасында ойноп күл жүрө бериңиздер. Тате жайылган дастархан кубанычка тойго жайсын. Мына калган ар башкалар. Тойларына үмүт күтөм. Той шашып турмайт. Тойга сыйрамдын атынан 100 000 теңге акча сыйлап. Ой, барекелде. Нагыз керек нерсени унутуп барасың. Тили жалгастырайык. Әжелер, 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 күтпе қап. Жақсауна, бүгінгі тойға келген қойшы қауымдар, қойларыңыз құтты болсын. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Осылай сіздерде де осылай той болсын. Арқашан тек отбасыңызға той думандар, қауышта қауышыңдар. Сіздерде әке, шеше, сіздерде де қыс жастарыңыз құтты болсын. Қоғандарыңызға, қоғандарыңызға. Арқашан тек отбасыңызда той дума болсын. Алда папа, мама, бүгінгі мерейлі 70 жас. Мерейлі тойларыңыз құтты болсын. Арқашан тек осылай ортамызда ақылшы болып жүре беріңіздер. Немере, шөбере, шөп шек көріңіздер. Тек осы көрінген бүдіршіндеріңіздің, немерелеріңіздің, балдарыңыздың, келіндеріңіздің қызған бойын жүре беріңіздер. Осылай біздің көрсетер қызығымыз көп болсын сіздерге. Мына біріншіден Ләйзат Ералыға, Қарғаш Есайнағана көптен көп рахмет. Ләйзатқа рахмет, шоу бүгін әкелі. Қарғаш екен бар жерден. Осы тойды жасаймыз деп. Мен ауылда отырсам да осы келініме көп араласқан да жоқпын. Еске алатсың, не қылатсың деп осы Ләйзат пен Қарғаштың арқасы. Балдарыңыздың қызығын көріңіздер осы. Мына семьяңыздың, отбасыңыздың, балдарыңыздың қызықтарын көріп жүреңіздер. Мына балдарыңыздың артына азғандай ғана сыйлығымыз бар. Қабыл алыңыздар. Әкемізге мүмкін жағалы киіп қош келдіңіздер, алтын уақыттарыңызды көріп. Балалар. Папа, мама, мына келіп жеткен жастарың құтты болсын. Жастан жасқа жетпей беріңдер, жүз жасаңыз. Немерелерің қызығын көріп жүре беріңіздер деймін. Ортамыз аман болып жүріңдер. Ал құрметті тойшы қауым, мына тойымызға қош келдіңіздер. Мына папа мама жастарыңыз ақ болсын, дендеріңіз сау болсын, ортамызда жүре беріңіздер. Сіздерге алланың берген ұзақ жасын тілейміз. Қуаныштарымыз осымен бітпейді, одан сайын үлкен қуанышқа ұласа берсін.
Әріңізге көп-көп рахмет, мен келіп жатқан ағайын тумаларға қонақ болдым. Қуаныштан бас қала сайын, денсаулықтан мықты болсын барлықтарыңызға. Келіп жатқан туғаныңыз құтты болсын, берекелі жасты болсын. Алла берген жасты жасап жүре беріңіз. Артымызда шаңырағымыздың берекесі болып, көлі бойлап біздің қызымызды көріп жүре беріңіз. Алла ризалығын білдірсін. Тәтемізге, апамыздың жасы құтты болсын, 70-ге толып, бүгін қуанышты күннің куәгері болдық. Әрқашан ортамызда ауырмай, тек немере шөберелерінің қызығын көріп, шөпшек көріп, тек ортамызда ақылшымыз, қызығымыз болып жүре берсін. Біз осы кісілер үшін, қарттарымыз үшін тек мәртебемізді жоғарылап, біз солардың жанында жүре берейік. Әрдайым ауырмаңдар, жүз жасаңыздар, жамбыл ұрпағымен жүз жасаған дейік. Міне сіздер де ұрпақтарыңмен жүз жасап, жапырақтарың тереңге жайылып жүре беріңіздер. Біздер сіздердің өздеріңізбен жүре берейік. Дендеріңіз сау болсын, тілегім шексіз, тілек қабыл болсын. Баршаңызға рахмет. Жақсы құрметті қонақтар, тойшы қауым. Біріншіден сіздерге Алла разы болсын, алтын уақыттарыңызды бөліп біздің қуанышымызға ортақтасып жатқандарыңызға. Сіздерге зор денсаулық тілеймін. Папаның құттықтары, әке шешелеріміз. Сіздердің де туған күндеріңіз құтты болсын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Немере шөберелерінің қызығын көре беріңіздер. Құда құдағайлар, ағайын тума, апа жезделер, апатайлар, барлықтарыңызға тек Алла разы болсын. Сіздердің үйлеріңізден осындай той болсын. Әрқашан жүздеріңізден күлкі кетпесін. Бір біріміздің қуанышымызды бөлісіп жүре берейік. Папа, мама, мына жастарыңыз құтты болсын. Әрқашан ортамызда ақылшы қария, әже болып отыра беріңіздер. Немерелерінің қызығын көріңіздер. Енді сіздер менің екінші ата-анамсыздар. Сіздердің алдарыңызда мен сізді өте қатты жақсы көремін. Осы уақытқа дейін білмей істеген кемшіліктерім, қателіктерім болса кешіріңіздер. Сіздердің алдарыңызда тек әрқашан адал қызмет етуге дайынмын. Ортамызда шалқы өмір сүріңіздер. Дүниеге барлық жақсылықты тілеймін. Көп нәрсе дайындадым. Енді мына гүлді столға қоя қояйық. Әкемізбен анамыздың тілегін тыңдай қадырлағай. Сосын шылыны шешуге болады ғой. Бейбе қысқа әжеміз бен атамыз тастай. Ентік соғым болса кейіп алады да. Әлді. Жақсылап шешкісіңіз. Әкем шешкісі келмейді шаққа шешті. Ал, қадырлағайын тойдың жүйесі болады. Тойдың иесі болады қадырлағайын. Олай болса бүгін әкеміз бен анамыздың бір екі ауыз тілегі. Аға, отырып сөйле беріңіз. Телефон сізге. Құрметті тойшы қауым, мен бақтандым ғой, мен жасыма келіп отырған көп болдым. Өмірімде қуанышпен жүре берейін деп отырмын. Үйленуге той болды деп. Сабақтанды, жасамас деп әруақтан. Жақсы туылды деп бәрімізді. Аман болды деп. Той жасар, қандай кезі сүйіп
ortasında turayık kaneki. Tanrı da yasayı boya. Tamam şey. Yani, herkimiz bir anamızı ortak alayık. Bir kolumuzdan tutayık. Ne verelimizi ortak açıbileyim. Otaksız uğraksız eyleymiş. Oh! Herkimin anlamak mı var ya? Bağırtı sen. Bana karşın aşksa buldun diye. Onun böyle keseymiş sen. Sindir kanalı olsun, Hansa'yı patlayın.
деп жайгаса қояйық қолдарымды. Ал сыртта жүрген қонақтарымыз болса, қатындағай біраз отырыс болды. Ал жаңа қолымыз жамағат. Құдай жарыласын, берекет берсін, пейіл берсін, көп болсын, мол болсын, таусылмайтын, көл болсын. Достарым көп, дұшпандарым жоқ, дастарқандарым берекелі қуаныштыға жайылсын. Демдеріңіз жеміс, дендеріңе саулық, жастарыңыз жас қосыла берсін. Аман жоқта бояқ, ау. Әмин. Әлі мынау құда, түй берсең, оның бабын таба алмайсың. Жылқы берсең, түй бас қарып саба алмайсың. Сені берсе, үш мезгіл сау алмайсың. Қой берсең, аз көресің. Осы шапанды кеп алып, жекенді жеті көлдің көшесін аралайсың деп қояйын.